dua karena ulus si tolong lampu si tolong naga jangi asa tolong ma pinoparni naburu namyon marhiti ting ulus sadaryo ang iya lusong idok ni na dua nunga gajang umur ni naburu namyon kung gajang ma umur mu angka pinopar na no poso so ni siap kami hula-hula mu manurung budi mak jadi kami ingat tunas rohan kami di pasar kamu do kami parbuetin asal kumah waktu al pertolongan firman tadi kami nama jalan cuma nang pamuan semua kami di pasar kamu lagi dengan lucu sakit pada tubuh makan daun itu bukan dekat kami no perni dari orang saur marbol satu raja kami tamu dengan kami tuan urus nama jam urus ropapu sama pokok kenali pokok saradengan jaka pasokan sudah terapuna kami sakia maluku kami hide kapita nakatamu kemata debata sana to kami orang kenali saradengan habis sudah no perni dari naon sok soni madihamu kata kami juga tu melawan hamu naro pertama lakukan satu pasal nauli pasal dekat kami atau permenaun dira-dira dinami negro mahaminya lahum masoba curug podamu dari nami asal sekurang marah dari kami yang keperunjungan dan nami bersabda kepada nami tuna hurak pe sopu was dirajai maruli uli marwan rajai martangyang mahmur raja nami sutu hatta asal dia betul nami tabay pas satu hami asal daong la punya kana pangkon nami la mga dobi satu kamu raja dulu nami don nami marajai pa preso ka tinda dua bagi pasi ko pa golang-golang pangorna o di sunir dari betul untuk kami satu hatta namang goy pas masuna jadi oras di bawah satikon sauran nai mata no lihat tenglung namun tu hami amang moru ila sirohanay magasitikon pas sudah sono ni kata ni putan na barjoloi ari dokon dangibe dulu ni siap balo para saran nilang-leang horas mami na mancaro sa mga pinasan ni amang moru nami maribagad na dihamu na mga madudu sa solo sa matubot te to home tinuguro dang ni bulan nasani bagan sa dario di sopa amura jari hula-hula muna sa luna mulai sa hula na po so do hula-hula na marang-marang kini do hula-hula paupo sa sama kita tumanggabian totong mahita naman itu so ni mata na ulit ang gasek kami nomor musim nami
Tinamot pinatupangata bedamas tiyo nas pedo mo hasata. Ya suhuton hula-hula na sa loob na ya kaparkelengon na sa loob na Tuhan tidak kesan nahi pasok to iki diulau non ope di nalaw marsipangaros sino mahami ada Tuhan tidak ada yang harus dono posko rohanami perjolo pasok-pasok ada Tuhan ase makorgogo di renai lapon yang ada hari pasok pinuji pirasa warung mari Yesus martanyakan amin. Ni hasil tolong nate parhutullah wabay nong situasi do naoba ya tempat di masing-masing lah di mana yang ada tempat disima amang raja nami do inanta sori bare saluna de jadi agak barisi tahamu nek karongan ase jadi pada lakam masuk karo atas tusalhut akadong atau akatodong ni hasil tono. Baru kamu mobil yang lewati Pasat kamu tulang ulat tersenus sama. jadi di Shopee mo ino hudul kurang dapat tempat di so dataroson nasihati marula-pula to dohono nami oleh Tuhan Yesus Kristus tuho mau leate di sini pengurupiong mo do halal seroha kadi dalamo oleh Tuhan terus mutut doa kahulana nang pemasahuta ko nakasa uri kami selutna mau leate madi Tuhan munga masih pangaruh masih mo kami di Tuhan jangan ngadi paso-paso hobi posto rohanami di Tuhan pakyon namay may gugu pagkabi gugu opar tulo panyoha opte Inabilang juntung pe hasil turun acara dua kasih lanjutnya di pasar Moy ini natau nang Tuhan tungan itong acara sampai nama mujuni mau lihat di home refugee sematanya kami amin alay na marpagidok kami sa utik kung mura dyan hutan doon sa namin sa duhutlan moltung pe kada mulak tupudi mo sa acaraon nanta mahami ijit tuhamu rajan hutan nami do rajan imdola nami alay martabo dos kana uli martabo kana dingga Raja Nami dia Raja Huda Raja Nami Nami sa luhut na nakain adong kumuan siyan huda-huda namin nakaning duanay ima na mga kursi liban ala di Raja Nami mangito kami tiki Saudi asa pasantabo jo tiki tugas sida awan mabain acara siyan huda-huda namin kasama sida bayin na hobar to ka suka ni suka na sida bakajun pa kita muse tu acara mangihut Rora kami sirai ada tonang tu nakal sama makap nasurut kami ng pagkakita di sinuto namin, itong namin na marudumolo di som nilok nama kumoti ka nun na huwag kami sila namin kasi laspar ka muna dahil katulang namin suliman sa kami dahil pinasama to hangin namin Ariton mau lihat tema di Tuhan mau lihat tema nang di parkumata sa darion ulang saur matua di saur raja nami nungaro behami lima sima tuan iburu morhite bokon dohot jujuni dongat tubuh nami nawarsiala naung saur matua sima tuan nami di saur korok so tiga kami naro Olo betung songonon haroro nami las marohamo
alanya keadaan lumayan kebetulan di masa panen. Jadi kalau benar sama dia na boy terbiak kami sama madua tanganmu raja nami lasmaro kamu majalo hari so ni ma tinamido tuhula-hula nami marga Sitorus ini hamuna pulang nami marga Sitorus disoror kami imas yang simadua pahok simadua burus yang pahokku Gabi nomor kau ima nenang pasaton pohon sila nami Gabi memang jadi ada orang so pasatami buha jadi di bukangi rumah siang marga sirai ma nami tagudangkan alay so Kita mau serai, dah melukui. Kamu tuh nami matong, nama calok. Gabi emang baru, kabar kamu kan? Kali mari tulang nami. Jadi itulah kalau satu sudah nami mahami. Emang baru. Jadi menurut motif non, balas orang mana deh? Gabi emang baru. Soalnya mana permusik nami. Gabi apa? Gabi. Kalau pas satu sudah nami mahami tuh tulang nami adalah harus berjual berjual semua nami on. Dan kalau aja musik naukar tuh sih. Sama satu nami sudah nami. Susah dia be, nau pasar tame. Saya rasa marahnya ka tulang kami sudah itu tulang. Gabi. Kadang orang baru. Udah tidak mau kawasan kuatan. Mereka itu tidak suruh kamu nak. Ima nak suruh kamu. Di ulang persamaan ni inong nami. Ima si bantuan muna apalagi kion. Matunglah suruh nami. Bandelo agak si dua. Nabi sa una. Dorong nami mah bukan berpasu tuhamu ada di burung nami sangkiat betutu asing di rohani Tuhan dan terbaik mah pasukan uli bersama dengan tuhamu amang burung nami salutna asangkiat ano patuhamuna tok kaulan nalenggan tuari naneng roon sohon hakani dua bisa berdua sama perlengkapan di Siborok. Di Batam masih lihat dua, luhut namun ada perorok. Saat di Solo mah saat buktian. Nunggu saat di pasar tamu si dua muna. Iba di bilang sama dua ni nami yang penting kau. Saat penggambiran jalan orang surah. Kalau Sony mamang baru. Nunggu lo jamu ro mengadopia kaulan nami. Suak Sony mah mari kita nami lah pasal tuhamu. Neng Roma haminya. Pasal tu pergabir 20 kangkong di daging yang kalau kotor di tuata do kangkong kedita asa marari mamang baru daro hami dapat satu bibir do ulus badan bangunan Kamu udah hami dari studio keluar studio deh hami kamu do urus kompas daging nami saya kerja mau taka tulang nami kana kosong kerja mah umurnya tulang nami nak kerja mah umur muna tulang nami nak kosong Jadi ba kita ka ulo na ko na poso. Honglen sebetulnya bor. Sebetulnya bor. Udah suruh muna. kala maka pasu-pasu mo marhite tangyang mo mataru lebih hamentong di boraspir
firmatong poki behul bahul pasalongan firmatong dinami akagelengmo luju-luju matong ng papamuan baik kamu dulu se marulos sami asalas badan nami ang giap matutu raja nami saut akka pasu-pasu munay berhiti akka tamiang munay say tu sehat na kami akagelengmo mga luluy akka naporlu akka ngulu-ngulu nami asam giat tujulan nyari woi tabahu pajagar kami kamu akka hula-hula nami ba songan na doon tua-tua madoon at tutu raja nami sa bagaw mo na marhal ko dulong na naman rubiya oras mahami galang mo naman jalo marlibagat na natin hula-hula nami na mga layang kaya naman kami man jalo raja nami wah sadahan kami tak so ni Maria uparmosin nami tinahong tio binaut ti pamahatan Bandang masih tio-tio, padumu mah tuha sahabat. Sabina kami siang natutun hutan, makalason diulini ulau ta di pasar mai tuau ni na tua na taholong yon. Gabi maraja nami. Anggia ma tujulan narion sau song ni dok ni na tua. Tapulan si bagating itu nama patindingan. Gabi maraja nami. Saya tujulan narion. Saya matagadengan sauduran kudolo kutoron. Hamuna namar hamaranggi. Maraja nami. Jadi mulai tema, mulu kami Hupanto nakin sa dosong idok nina dua-dua ay namar halisung ay namar hatulung binanya kapalilung muna gokdo jolma ro mapek kapalilung jadi ope bapos rohanami di halasok kamuma buang kamuma paso-paso song na pinaso-paso na kahula-hula muna tutong manijabu asa sao songit na dua-dua tutulo madbugur tiu-tiuin na lote pasu-pasu na pinasa ni sulina sa hula-hula muna nang natuwa-tuwa si tuwag na toro say sa unang mamuga jalaw ng mose Inundihan muna suhud namin. Gabi raja nami. Asa foto muna do kan? Gabi. Alana 2 ang pelopor. 2 ang pelopor. Oma siang statute sada. Nah, paduahon 5 songon gati puru-puruan ni kepungon. 2 ang pelopor. Jadi asa ipasar tamen non asa foto muna do setia harorwana. Jadi soni mahami siang huta na mangurubi hamuna ama suhud namin gurang do agka kesilapan di na mangurubi hamu alaya tarido be na buhay na po nami tarido be gugu nami mangulahon muna dihita nasa sahuta jadi upasahan mamse bolarong siang kedua. Kata beliau orang demi sebenarnya orang menggorah kami nak kaningan kesulitan nak korang itu dah mana dua para dia. Ya, jalur aku apa? Saya tidak sasarikat. Di bagasat tikion macana sorohanami diulaun na pinatu pamuli bagai sadarion Kobardo tunatahatay di pangarapoton na tuwari. Gabi ma. Kung ngaudur song na mardala tapak song na hudol ulaon sa urmatuan na guru nami di bagasat tikyo. Noay petong sa kami na itu sa peradatan sa uran nami manauli na denggan di hamuna bonahasuhuton di bagasat tikyo na lang hoberik kami ngaudur song na mardala tapak song na hudol ulaon ipatupahamu di bagasat sadaryo. Asa takasmen na prubat umakasmen na tolang Pinitan yung sa umatua ni ang puro namyo. Tuhan usul yung pinagpara. Kakasamahaw maduma, kakasan na itong mamora. Ito pa ho may makagahoba, dito pa ka umartua. Huwag ka na mamora. Ito asan waipe. Ibaga sa tikyaw, tutumin na tuhod yung may tuhilote. Suhi hata paso-paso na pinasahan ni Raja. Tuhan muna, lumobi man ang ulaw-ulaw muna. Apo mo, sa unang matapurba, sa unang mamose.
dari mana Udang mendapat rohani kamu sengkiat ma tidak baik watak pas pada sikap ngau tidak sahatmu menguruti kami itu ngari ulun nami tak soalnya bilang diramu dan tua-tua di hutan nami dan bertanya kamu tutup mata dewata iman amar panggiluan asal kia tulus launi tumar sogo iman dalam menonton dan ngawayok kami tuh berapa sogi saya tuh Tuhan pada nami lagi iman Tuhan dia kapan tidak sesat mai Tuhan ini sini panggiluan mulai tersolima itu dihamu raja terlali do raja baradatan do kasau kami dinara roh kami lahu pasahato akas roh kami tuhamu do kasau kami do raja ni paradatan ba lima kamu mana roh kami Sekian mak sikap dina pinatu panguna akan nauli akan adenggan tuhami harus tu bolon. Saya tak betul harta matuhamu hari pasun di pamatang tiurja kapal harian juga beda mana kahajol maun dihamu rawas sautan nami sikap dia akan nauli nang pinasahatmu tuhami. Pasir mira dan Yahuda damo kerja paradatan. Tumpe songoni sautik soroda dia naboy tamatu pahami songo dalam nai makamu natehon. Aka magurupi muna do pasmu tuhami itu bolon bau lima rohamu macaro doron nami sona tanda tua pasti masih kepago lang golang pengarau na otik susah dia dapat terpahami setuata lang gohi pasapasuna Perjolo mai tama dok mulati gudang tomat tadi bata perdengan basai ala tapak kilau doa sedut tolong rohana nambang ide kila sen nama mulai udah tahun sahape tu nama dipuli jadi di abang nami Gabi di son abang rodo kami pinoparni togan rasaul suang songoni pada nama ban marhitete sitorus suang songoni ang gedoli muna hutahayan aruan tozulu marhitete sitorus Gabi jalan di son abang roh kami babuan parbuni tangan nami dalam nami manupahi di parsor moduan di opung sadarion tuk songonope nabui di batu pahami lasmatong rohamuna anggian batu tu bui paham muna itu akan ada dinggan di parsor moduan di opung apalagi kion jadi di naborak kenok kamu abang babon pungot itu ba tamyang mas tamyangan mahita jala asirohan Tuhan saya pada Tuhan maka ada pagabadi mulai borhat tamun salerongon sahat itu ba jadi iman na boy upas hatam bang Tuhan muna di dalam babon pungot itu ba suang songoni perguna tangan nabi tu songono pelas marwan muna asara orang naik masong kata situ tua si titik mendasi gopak golang-golang paruna tuk songoni pe abang boy batu pahami dalam nami laban upahi perlu di tangan nami saya batari batamat dong mengabai pas pasuna jadi yang permusin nami pasangan naik atau abang nami perlu di tangan nami badang majo musik baik laguna di dalam Yesus tanah dong
no parnuput taraja sona. Tinggal kita daerah Narasao. Jadi nyan arong nyan Narasao pero hama atas kaldi si panulamun nakila sorong akabe artinya sirolong winna. Jadi yang mula-ula nami mulati di Tuhan mulati manang dihita sa luhud na raja nami iparjodong naman di son imanakingan songon na mapahin sigurang ni taman namin dalam namin na lamang dihamu sa luhud na hula-hula namin mulai siya hula-hula na poso at hula-hula ang giat maduto di dalam Panginoon namin Panginoon muna tutuhatta at toma dihita sa luhud na dileon haipason lububi ma dihita po para nagpunta na lasaw yo dua asa baris-baris ni gajin na di realuran ni Pangaloan tadi na detong dibugas na tiur na gabidalan na gabi para diana nanay marebas dyan na nasira dilas ni rohan nami akageleng na ima dinahong dilehot tuhatta umur na gajang dinadua-dua tahun jadi dalam na yang kelas ni roha tonggo di bagasan akatamiyang asa marebas dyan na akka guru menon raja nami dia doban ni bakti ni na 2 tahun. tungobi hami nagkaburo muna dilehon roha dame jala boy muse hita sonang soharibu-ribuan sahat-sahat misulumin na sahat matuwatian nunga sahat adat persormatuan iman natutuan namion natutuat ta leleng matong hita mangulu tan lumobi hami nagkaburo muna jala sahat ma atong tubang gabian silut buti hami raja gabi akan nauli itu akan adenggan damai kita tutu dasada ulau kita kalau dengan tu sop-sonang boru kira-kira nami salutna merata godang bersama tamu sangkian masalah koin tapi masa pasu dihita namar hula-hula boru do namar waktu asangkian lam tampanya masa pasu dihita dohor naima songan kami siapa nasuhut berita mabagabe situda lo sitadoan arita do kaya namaranggi ada kasih tamar si pauloloan itu tua perlingkungan seorok debataman sudah tua luhut mahita di Marorot saat di sono masa tu botian nunga sangat tau laon saur matua di perkorat ni
nagtututang sangat tutang lebihan sangat para orang. Nah, soni mati hamu hidup nomor tubuh. Kami di baru hamu jalo, bokawang baru. Tu nomor tubuh, manurung, baru bere, nadabar. Tirai, baru bere, nadabar na. Tu nomor tubuh para puta, narakan putar-putar. Baru bere, nadabar na. Tu sirait. Baru boyo, putar-putar. Ah, sarap baru jalan. Ah, tu doa sabaran namin jawaban. Baru bere. Tuang kidoli, papan pukul banggok. Neon tebar. Ah, dihita, sitorus. Neon Jakarta, baru bere, maka udah pada baru sih. Ah, Itu perlu mau bimari hamu naraja nami ula-ula nami dalam. Gabe. ala nung sipul naking ulaun nami ima hasatan nami naking ini disongoni manang pangidon nami tupanda nami parmusin nami ala nung sipul be di akaulaon jadi dohonon ma songon nedok ina tua panghadat doin na panangan ni ay natio asahatan ni ulaun nami manang pedang nami pandarang masih tio-tio. Hamu asu to. Gabe aja nami. Amang, paulah nami. Ah, serok ke siapa nyati hamu ate halana laumat kedurian amo asa asok. Ah, saripah kita mengadopkan pangulan huriatta. Saripah Ada nasib menjadi nama orang kami. huria. Ala ripat kali lau kami do nasa lilingon. Akapalilum. Dia kapet kaulan nami tu inatao nang pehami posorope alay natong na dia na zo. Alay sudi nei di pilak kami do dia kaharinggano. Dia kaparhuriawan memang luar biasa do. Sahatuna matuay na taon marsay-sahit tak kami marminggu anggo anggaran nyon tetak do dilaksanakan dengan baik. Jadi alanido siap kami sangat kehilangan do kami yang di panmoding atau puntonyo alay po ama benota memang mau dijutu kang tardok be daktar juai jadi alanido ditikyon di napasaton. Nah, sok turut berduka cita nami hami tuh keluarganya sudah. Jadi pas atop nami mai. Jadi bagaimana jo amang permusik nami. Nah. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti
Aku mau mengikut Yesus selamanya. Kita bersaudara dalam Yesus. Kita bersaudara dalam Yesus. Kita bersaudara sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Tungsa dia pe na tarpen nami song na ko ni na dua si Didik masih kompa gulang-gulang pangaraw puna tung na sa dia pe na tarboy tarpatupas yang muria do buas na sa luna saya gulang ma pinasuna dari sa solo masa bertian ngasa be ulau parsa urma dua ni naporon sahak maita tuli gabian semonang monang ma Jadi kui asiro hari Tuhan. Tuhan kata mulai tepe amang peluru nami ipatami balus ni aka hata tanyang muna tuhami bauliba rohani hamu peluru nami amang peluru nami neng roma hami lau pasahaton akan hampar ses roha gabi tuhamu peluru nami kamu do multio manina so lima yang memangkul nami do kinan nami para Kamis masih gopa golang-golang parona otik sudah dia amang kudu kami sekuatan roboh pas-pasuna Raja nami nungatong sikok be akaulaon paradatan ng taulahon ima di ulaon persalmatuan ni nabormo ima inong nami ablatik yun alani raja nami di penggolohan nami asa kapuna uli kapuna denggan tuhami inopar ni nabormo naon amuma napapo tuhami ada rasai disjagaron na dong bison pagiluhami pa Papa kamu mah Tuhan yang sebuah kami untuk menimbagas nami. Ya kami udah menurut pulang muna, udah kurang nyari muna. Toro kami. Matung tingkat tutu. Ulat tak ima ulang sari batuan ni nak boleh minum itu namun. Sudah kata nauli narengkan. Nauli narengkan. Selupna hula muna. Senaposo satu matua. Doa karang sauta muna. Doa kapagalan huria. Asa sondong nama tutu sondong tutu dua di tas nurhanami di merek kamu retak dia doa musuh dia pindah parner tuan hatana itu mah dok balik tema bagabe cuma terus keduan are benar gawe mulut tupe hang masih perluan matutu jadi di ujung ni musim ini di akah hatana uli naringkan nabi nasa di bangunan huria na dua hutan Sian kami hula-hula na po sa 1 na 2. Asa dahon masuk kata na 2, juman 10 bitu ma, 7 man 10 lalu. Hata na uli na denggan na pinasahat ni kami akahula-hula muna. Apo kamu may marto man jauh. Dia mau semua mata masa salah diri orang itu kami. Boyamu Ria sangat memering orang ngatur dengan Ami dan terbalas kami di lalu nak sampai mengenai ulasian mengawal kami dan sangka dan arah orang semua hidungannya. Tuamu aka guru nami berenami aka kita bersauta namanya yakin Mendong melihat mau saya sampai tua mau jamu ikin saya dia masih siluh pinahan gabi ini udah datang mulu ibadah waktu kamu di sana
selaku anak ni natutuon. Pabawa dot mangido. Ate gua kingo tujuh maon. Adong utang na. Kingo tujuh maon. Amin pe. Pasal namin amin na bertanggung jawab untuk bayar ini untuk muladong. Muladong pe tinggal na tang pala utukan. Oleh utang ladong kami bayar. Tungalima dulu ata bang kuat ni danau. Tungalima ata nauri nau sa pulpito ma cuma ni 10 alu. Ata nauri ata naging apuan namin marko ang dia. Alamai badan nami ma si jaga tu para benih nabur nabi on kamu mau musik nak bertus. Mereka kita perjurus yang nomor 774 ayat 1 ayat 2. Nasa colma ikon mate ikon mago si bugi. Daging ondo kami pakai jalai kodo malak. Asa sogot bagi itu asa kaponai. Hamatian tu bagasan hamunangan zo matian di dia sorong zona roko di dia doha menangami kali itu sai do surat ni hamatian
Diweni melihat maruhata peribatan meneliuk kamu nang tumitan mariti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Martangyan mahita. Kali Tuhan debata manami di bona gijang na sumarmula na sumarusung doho. Ay na suur sura dua katong. Alalam muru jalalam sura do buhal muri tanoon. Jala hato Tuhan ilaw sampus yan hasyalan. So ninang dongan namin ng sinong mutuari na sura suday nunga sampus suday baru na di tanoon. Jalan nunga ditinggal saluhut arta na ulo buruki. Saya pa ingot mahami taringot Tuhan susura di buhal nami asal bukas sami lahong masuk telinganan ng pinaradim. Jala asa unang tarsonggot kami moloro ho macuham. Saya pa hukmah person nami Tuhan sa marhiras ni lupa kami meninggal kon tinganan perdamulan aku ini. Aku lima roh ni marsa isuan. Ima kadongan ni nama Teon akatotong na kalialena ro disudia kena somok ibana asal nang makili na sinara mesita ono setaiti jalan tugu maroh hari ni kami tuho asal lam madungu Tuhan kami ingana nam sono di lapungu ala ngenakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami asmi roh hamadi hamu doh kami nasian debata amata dosiat anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tayo amin. Horas madeda saludna pungan nam marhabot ni roh ada munday nang nandahongan kata di bata nagawi hata pangapulun Tuhan musuli binopar ni dayon na tahulingon ang bostang di jolotay satu kinay katarumang ng sidang dengan ang nasionali ibu na pasugit sani kami amanginan hata di bata na tersurat di bukurut ayat serada namun kesanay sa tronom sa bersatu so na panduhan na disi iya tu si hulaw ito tu si imotonokku ia tusiho maringanan itu tusiho maringanan bangsum nama bangsukku debatam nama debataku ia disiho mate ikon disiao mate disiao buhut nang tartanong ido yang bosan bungon sarmatu ada manglenang sada kestimon di talak batak jala ido satu nari mang tayuton mono tapayuyud perjalanan di bangsa Israel hampir sarupa di tamanginang song kita bangsa Batak. Jalan mo tata ito na manginang tupatik na palimahon song na Kriste kita idok do ikon pasangapom mo na turas mo sa martuwa ko. Jalalaba na pasangapon na turas na ima gabi yan ako nasiya. Bijol na masyarakat, bijol na di Batak. Sana namang nanunungan molo tabering na masa di kita sa luhod na si bata adong do rasa lungun ato ma day namon porhat alay manginang ng sakat ka na sa alay sakat ni di barado alay molo sungun gagana kita manginang tuntu mulai siang tubuh kita satu marunang tangga kita nung di mudah untuk kita buhano ikon mardana kita si Panginoon Inday naman Tuhan sudah pinopar molo tungadong di hamu mang inang harta manang singamot satu kitoy dang boykot alay hapersya muna ido jambar muna lahor manepotong surga sonangan ikimangulu day namon lunga di bengka muna din sonangan terbukti nawa di berutun tahun day namon lunga marnono jalan marnono jutukan jadi dang boy suni halak patak satu saurumat dua satu madini satu marnono puji Tuhan. Jadi mau lagi buat pahamu do amang inang bulan sugut bahkan bulan tari bulan adat habatat kotai ido sipatulo kita songon iya nakon ni naturaso iya nakon ni nako ngai papukan tinggal do madalan lodi tiur do hari sang anak kiro udan berarti do dari bata ya manjakon haruni bena manopungon tula punya. Jadi mau halak na persia kita manginang ilina kirokon unang gadi manibel na perserta. Mau sapalan ng taikon Jesus ito materus. Ido silang na ikon tatuho mau hak na persia kita. Una kita mabigat. Mau itong arong naman cuma manggawa perserta manginang unang gadi mabigat. Unang gadi manibel. Ya? Nah, jadi ido labana manginang ikon lam tu sedang mahamu. Jadi marang na adiga marang nang botari pa mo labor kamu tu bona pasugit manaruhon bakke ni opungon day namon
iko mardahan do mati aman inang iko mardahan do udang arong pemikiran muna di do jambar tu ay tanon na sa bilanan ngay tonan oma diawi dah dong semani iko hirup terukun damai merutung adong si dagion dagi din gamba unang ribut nang pelibig ay percuma do song-song apa itu dia ke bangku di hal batak ya orang kosong elak dia untuk laping roha biasa dia ale mau halak na porsian di bata dak pola sebut kereta mga temang merutung ada bagi ang pola na pinarita ala pasti jar di bata dia pasatan di bata do itu selupnya tadi memang inang martua do halak molo pasangapon na turasna martua do halak ya jadi seorang benangon 20 tahun habis seorang pesan mandok itak nabi 7 tahun di pasar dibata umur 7 mak alion boleh dibata umur 10 tahun luar biasa jadi salina manginang saya kami parhalado resort siluba do liya ke DP dan golok lepas satu kita salukna no parnida namon turut marhabok ni roha tu hatama na mga puli hamu salukna manang AHP na pinasakapan muna tudol narion di batama na patuloson amin tapi sa dapat pertanyaan seorang Tuhan itu kan merorap doto oleh hati Tuhan dipandongan nyomu dipakapupomu Tuhan itu Tuhan dipakadrahmu Tuhan holong nirona nami Tuhan dilakukan Tuhan sian palang tamu kami jol makar dosa jadi dari Tuhan takas namasa ima diparmudingi ina ngahuluhihan sani Tuhan komana mengapuri salhut keluarga unang set tumatangis na Tuhan songon si pilih ale ikon marhab urusan dalam arpakirong tu sa pindo malati ma Tuhan boydo tulus dadinggan madalan ulon ada parsaruma Tuhan ni inanani siya na mamuka satu mangjung dalam disakapi keluarga Tuhan tarung nila sila mapagini na Tuhan na niyon Tuhan na pasok Oma Tuhan na mamasuk-masuk ni keluarga ipas na sila Tuhan jalta paruman nasa rekam paramaraan pasu-pasu ma Tuhan keluarga dinajono do dinadaw pasu-pasu ma Tuhan nenuda pikir na sila Oma Tuhan na toktong mana beragam di pasu-pasu ya kapino pernah sila Tuhan na di bagasan pasikolahan liyaw na Tuhan hapisan na isuhon asa jadinya na kung nahasiya disuruh na terasna disuruh na masyarakat terlebih dahulu Tuhan perkerejuan batu duma Tuhan membantu titel mana kemampuan na sila wala timan Tuhan diri yang selalu pernah nami Tuhan takas di butuh hojo managali dua seluruh yaman dari edo yang dulu unang jujur dosa paurusan itu menabudangin asa unang tarama kapacumasunan yang sepasa hatong Tuhan tanpa nuzul hanisatu salo matuakan nami membantu lo menuruham orang merasakan keluar dan Tuhan Yesus Kristus si baruhan martanyakan itu sonang dengan Tuhan menuruham amin tapi itu hatam mereka di pasu-pasu Tuhan debata maho lahu luar doh lahu bongot olak nyon rodi saliling dililing amin itu kamu namanya Yesus anak lain hari padu padu haluata mari Yesus anak
di hadal maun jalan namang ihut hotu surgo. Nadi ulamu di hajol maun jalan namang ihut hotu surgo. Semut. Semutnya sakit gitu.